Faatalofa atu foi i le tino o Keriso, i le aiga o le Atua, aemaise o fanau o lo o aumau pea i galuega. Ia, ma outou o lo o galulue i le galuega a le Atua, faafeiloai atu tatou aiga, faafeiloai atu i le suafa o lo tatou Alii. Tasi le fuaiupu ou te manao tatou te faitauina, vaai i le fuaiupu e 9. Filipi e 4 fuaiupu e 9. O mea foi ua aoaoina ai outou, ma outou talia, ma outou faalogo i ai, ma outou vaai mai ia te au, ia outou faia ia lava mea, ona ia te outou lea o le Atua e ona le manuia. Korinito muamua 11 fuaiupu muamua, faalogo mai, ia outou faaaoao mai ia te au, pei o au ia Keriso. Afai e tuufaatasi fuaiupu na e lua, Filipi e 4 fuaiupu e 9, ma le Korinito muamua mataupu 11 fuaiupu muamua. O mea foi ua aoaoina ai outou ma outou talia, ma outou faalogo i ai, ma outou vaai mai ia te au, ia outou faia ia lava mea, ia outou faaaoao mai ia te au, pei ona o au ia Keriso Iesu. Na ia te outou lea o le Atua e ona le manuia. A faaautu le feau o tuu e le Agaga Paia i le loto mo tatou i lenei taeao, aemaise foi le tino o Keriso, ia te outou ua filifili e faaaoga lenei auaunaga, ia e faamalosiau i lou soifua auauna i le Alii, ia e faapea lona faaupuina, o le faaaoao o le alofa tunoa i aao o le Peroviteni a le Atua. An example of grace in the hands of providence. Lo matou Atua, ou te tatalo atu ia te Oe i lenei taeao, Ua o lou finagalo ia matou lagona pea lou siufofoga, fetalai mai e ala i au Afioga. O le upu faaperofeta mo i matou i aso e gata ai. O matou tatalo atu ai ia te Oe le galue mai o lou Agaga Paia le Alii, e leai se tasi na saufua i lou faapotopotoga i lenei taeao. Na sau ona na i ai le taitaiga ma e galue i loto o ou tagata. E leai se tasi e alaga atu ia te oe ma fia mafuta ia te oe pe aunoa ma le Agaga Paia o oe. So o le tatalo lenei taeao ia manuia loto o ou tagata o e ua omai i lau Afioga. Ia luitauina ma faamalosia le savaliga. Le gata ia i matou nei, a o le aiga o le Atua i le tino o Keriso. Faauu mai le valea o le meafaigaluega i le atamai o oe, i le suafa o Iesu. Amene. Le vaiaso na tea nei na Na fola mai ai e le Agaga Paia se savali mo i tatou e faavae mai le tala ia Iapese. Sa faaulutalaina o le o lo o i ai le faamoemoe mo so o se tagata i le alofa tunoa o le Atua. Sa faamalosia ai tatou aemaise ia te outou le fanau mai le olaga faatauvaa e mafai ona taunuu i se olaga faamamaluina i le Atua. E le gata ia te outou le fanau o le Atua o lo o outou ola i totonu o le fale o le Alii, ae mo so o se tasi le tino o Keriso. Ma le olaga o lo o olaga ai, e le i tapunia le tusi o le alofa tunoa o le Atua i le taimi o lo o tatou ola ai, i le taimi ma le avanoa ma le valaau o le Atua i le fesuiaiga ai o le olaga faatauvaa ma le le amanaia e avea ma olaga e mamalu i luma o le Atua. Sa tatou mafaufau ai i le tatalo ia Pese na fai ona mai le olaga o le faatauvaa ma lona igoa na faaigoa ai o le tiga, faamatala ai lona amataga le lelei, a o lana tatalo ia manuia i le Alii. Ia faalautele lona laueleele, ia i ona luga le aao o le Alii. Ia laveaiina i taimi o tiga ina ia le faaleagaina ai. O le tala a le Tusi Paia na avatu e le Alii ia Iapese mea na ia tatalo ai. Tatalo ma Iapese na ola i totonu o le feagaiga a le Atua, le feagaiga ma Mose. Le feagaiga o lo o taoto ai le folafolaga o le tagata e alaga ma tatalo i le Atua e faafofoga i ai le Atua o le feagaiga. Tatou lea tatou te le feagaiga fou. Ma le folafolaga e le gata tatou te valaau i le Atua o Isaraelu, a o le Atua foi ua tamā ia i tatou uma o e ua faatuatua i le Alii. O le a le taimi ma le ituaso ma le gasologa o le olaga i o tatou olaga fesuiai, a tou te tatalo ma le faatuatua e faafofoga mai le Atua i la tatou tatalo. E tatou manuia i le Alii. Praise the Lord. Na e malie la le tala ia Iapese, malie le savali na e faalogo i ai i le vaiaso lea na tea nei. Ae ou te manao i ai loa, o le avatu e le Alii ia Iapese o le fesuiaiga lea, mai le faatauvaa tiga i le mamalu. Na gaioi ai le aao o le poroviteni a le Atua. It works out in the process of providence. O le manaoga lona tolu o le tatalo ia Pese le Atua ia i ou luga lou aao. Le aao sovereign o le Atua, le aao provideni o le Atua, e galue i le olaga atoa o Iapese. Ia mo nisi e fou i le faalogo i tatou falelotu i le uiga o lea upu poroviteni, ia, o le faatatauga faaliliuga lea mai le upu faa-Peretania lea sa ou taua i le ulutala, ia, o le providence. Ia, ona e leai se upu Samoa faamatala ai le upu lea, ia, fai loa le tatou upu. Le afaina pe le fia fai upu ai isi tagata ma le tino o Keriso. This is not a translation, this is a transliteration. O le fausia o le upu mai le faaleoga o le upu, ia, auai loa le tatou upu lena o le provideni, from providence. A le provideni o le muai silafia e le Atua ma le galueaiina e le Atua o mea uma i lona aao, galue ai lana pule aoao, lana pule faitoatasi, lana pule faataga, na te galueaiina ai mea uma lava i le olaga o ona tagata, e aofia ai ma mea e tutupu i le olaga, mea leaga, mea le lelei, o faaiuga sese e fai e tagata, o taupulepule leaga a le lalolagi e fai i ona tagata, e galueaiina ai e le Atua ia mea uma lava ina ia oo lana tagata i le faamamaluina i luma o le Atua. O le mafuaaga lena e ese ai le taofiga a le lalolagi i le olaga lea tatou te i ai nei, ese le aoaoga a le Tusi Paia e faatatau i le tagata o le Atua ma le olaga o lo o ola ai le tagata o le Atua. Na tatou ola mai i se siomiaga sa mafuli ai le aoaoina o tatou e i ai le Atua, a ua tuu mai le lalolagi e ola i lalo o tulafono o le natura o mea, a la e afio le Atua ia i le lalolagi. Lona uiga, e leai se aafiaga o le Atua i le olaga, faalagolago uma i le tagata ma ana mea e fai. God has nothing to do with our lives, though that He exists, though that He lives in heaven, but life is governed by natural laws. Lea la, o mea uma lava, o mea e fai tagata ma tatou faaiuga, a lelei na faia tatou faaiuga, ia ua tatou taunuu lelei. O mea uma lava e faamatalaina faapena. E le o le aoaoga lena a le Tusi Paia. O lo o afio le Atua i lona nofoalii, ae o lo o faapena ona gaioi mai le aao o le Atua, lea la e i ai taimi e sosofa mai ai e le Atua tulafono o le natura o mea. Le Atua o le Atua, e le pulea e se tulafono o le Atua. God is sovereign. E i ai la le taimi e faalava mai le aao o le Atua, taofi le natura o mea, ae faagaioi lona finagalo lea taimi ma ona tagata ia faapena. Mo se faataitaiga, e i ai le taimi na finagalo ai le Atua, taofi le sami. A o le tulafono o le natura o mea ua i ai le sami, sou atu, ma pe atu ma sou mai. Ae na faalava mai le aao o le Atua, taofi le sami, vaelua le sami, ae savavali ai ona tagata i totonu o le ala. E i ai taimi o le natura o le olaga nei, a oo mai lava le oti, ua oti. Ma i ai le taimi e faasosofa mai ai le lima o le Atua, toe faatu mai le tagata ua oti, toe faatu mai i le ola. Ua tatou iloa tala faasolopito, taimi o le nuu o le Atua, fai mai tala a le Tusi Paia, faalava mai lava le lima o le Atua, taofi le la le toe gaioi, ae fai le faatoilaloga i le taimi o Iosua. Mai lea taimi i lea taimi, gaioi mai ai le puloviteni a le Atua. Amene. Lea ua fai faafia tatou tala i ia mea, a o le taua ia o le faamanatu. Aleluia. Lea la, e te nofo mai la i le aso, a ou te manao ia e iloa, o lo tatou ola ma le manao o le Atua i le fesuiaiga o tatou olaga, mai ai lou faaolaina, e le faaolaina oe na tuu ai lea e le Atua. E leai, o le matagofie o le Atua, e faaalia e le Atua le taimi ua e faaolaina ai, ma le taimi e galue mai ai le aao o le Atua i le faamatuaina ma le faapaiaina o tatou olaga. Lea la, o le tele la o le taimi lea, o i lea e galue mai ai le aao o le Atua. Moi lava lau tala, e te iloa i taimi sa i ai mea fanua e te oti ai, ae te le iloa pe na faafefea ona toe laveaiina mai ai oe i lena mea. O le faitau la o le lalolagi sole ua laki lava. O le faitau o le tagata o le Atua e malamalama i le Tusi Paia, that's providence. That's not, e le se laki le mea lena. O le aao o le provideni o le Atua. Fai atu foi o aso ia le mea na fai e le Atua na sui ai le taaviliga o lou olaga ona na ma o le po ma lau uo lea ua patele nei o Spa Siliva. Ma aumai lea lavea le maloli i fea foi i Vailoa. Write off loli fou a le au siliva. Write off le ia le loli. O le faitau uma a matou aiga ma aiga o le o o o maua ua feoki. O la la ma te fetaatitia i le falemai, feoki le ogaga. Ae lagona e o maleo leo ia e fetagisi i totonu o le falemai. O le faitau o tagata ia, ua leai maua. E mafea la ia, pei e leai se mea na tupu. Na ma mai lea ma nonofo, o ma tala na fai, pei ia ua tatau ona sui le laasaga o le olaga o tāua. O ia tala, fai loa lea o le ma tala, fai mai loa lau uo lea, te iloa, lau alu ou te faapakele. Ia ou fai atu, ia alu, manuia lau alu e te faapakele. Ae se i ou alu ou te mafaufau po o le a le mea lea ou te mafaufau. Ae tusa e fai uma nei taaga, a o le tala a lou tama na fai mai ia te au, e te faifeau, koe a o oe le tagata lea e koe, a o le olaga. E le i iloa faamatala mai i na taimi. A ua oo mai i le taimi i toe tilotilo atu nei i tua o le olaga, that was the providence of God. Lea ua iloa nei faamatala le aao provideni o le Atua sa tatau ona feoti ai ae le oti. Ae vaai mai, a la e tafaovale le olaga. Le aao o le Atua e le i tuuga ai le tagata ma le galue mai o le aao o le Atua, leaga o le finagalo o le Atua o le aumaia o lona tagata ia i tatou. Another incident, lea lakalaka mai nei, it's a providence of God. Le pei o le faalavelave lea na tupu ia matou i le matou o e pia matou mai lavea le matou taavale i soa. Ia o le faitau o tagata fai sole, ko kou lucky. No, that's not lucky. That's providence. O le faalava mai o le Atua ma faaoso le matou taavale, faasoa le pau o le isi taavale, ma taofi ai i ina le matou taavale. O le sa, o le laveaiina o le matou ola, aua o lona uiga e tofu matou i laau o le malae vaalele. See, God, le uiga o le mea lea ou te fai atu ai, o le tele o taimi e i ai mea na tutupu ia te oe, e te le iloa faamatala. Ae mulimuli ane ina ua e iloa ma e malamalama i le Alii, o le aao o le Atua na laveaiina mai ai oe i le taimi lena. Lea la ua tatou oo mai ai nei i le taimi lenei. Now, vaai mai le fanau o le Atua, ae o le provideni la le Atua, the hand of providence, na tatou talanoa i le tatou lauga i le failauga e tolu, o vaitau fesuiai o tatou olaga, o lai lima o le Atua. Times and seasons are in the hands of God. Au tuu e le Alii le faavavau i o tatou loto. O le provideni la le Atua, e i ai seasons a le providence o le Atua. E i ai taimi ma vaitau i le lima o le provideni a le Atua i le galueaiina. Faalogo mai le fanau o le Atua. E le o le atoa le tino o Keriso, this is just scratching the surface o le mataupu lea, the mystery of providence. A o le mea ou te manao i ai e iloa, e i ai la taimi o le faatuai o le providence o le Atua, taimi e tautevateva ai le loto o le tagata o le Atua. Le uiga o le tala, o le vaitau lea o le mea lea, ma le vaitau lea o le mea lea, o le folafolaga lea i le mea lea, ma le folafolaga lea i le mea lea, o le faafitauli, e i ai la taimi e le e puupuu ai le taimi o le fesuiaiga lea. E i ai le taimi e umi ai lava le faatali, ma gagana mai ai lea o le Isaraelu e pei ona tatou faalogo ai, ua le manatu mai le Atua. Ua le o toe kea mai le Atua ia i tatou. Aua ua fiu e faatali folafolaga o le nuu fou, le Malo o le Atua, ua oo mai ai lagona o le mafuaaga lea o le tala a le Atua i le perofeta o Isaia i Isaia. Ua outou manatu ea e puupuu le aao o le Atua. Ua ale Isaraelu, o le a le mea ua e fai foi ua le manatu mai le Atua? O le a le uiga o le tala? Leaga o le uiga tagata lea. We cannot wait for providence delay. Pei o le tala a le perofeta o Sapakuka. Ia, ua fai fai mea fai atu ia, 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 mai le Atua ia Sapakuka. Sapakuka, alu e tusi. O le a le mea e tusi? Tusi le faaaliga e i ai le aso e tupu ai. Ia ua fiu e faatali le aso e tupu ai. La e oo mai i nei, e le i tupu lava ia le mea o la na fai ai. Ia ma tautevateva ai lea o loto o tagata. Faalogo mai lea le fanau a le Atua. Ia pei foi la o le fai mai o le tala a le Tusi Paia, toe afio mai Iesu, still e le i toe foi mai lava le Alii. A o la e galue lava le Atua. La e galue lava ia le Atua. So delays ia a le providence le Atua, the providence o le Atua, o lea la e galue ai le Alii. Ae taua lo tatou iloa ma faamalosia mai ai tatou. O ke le i talanoa le tatou lauga, o lea e fai lau folasaga. Now, o se tasi la o mea e faaaogaina e le provideni a le Atua, o le faaoao o lona alofa tunoa, e faamalosia ai oe, faamalosia ai tatou matua, faamalosia ai tatou fanau, faamalosia ai tagata uma lava. Lea la, o le mea lea ou te manao ou te faamalosia i le taeao lenei, o le faamalosia o le tatou vaai outou le fanau i o tatou aiga i le Alii. E le gata i o tatou aiga, i aiga i le tatou aiga na tou fananau mai ai, a o le tatou aiga faalelotu, ma le faaaogaina e le Atua i lana provideni e faamalosi ai lo outou ola. I le faamaoni o le Atua, e mafai e le Atua ona fesuiai mai le faatauvaa i le faamamaluina, fesuiai mai le pumamoo i le lautele, Fesootai mai le lē amanaia ma le lē faitauina i se olaga e faitauina i luma o le Atua, le afaina po o a tala a le lalolagi e fai mai. Amen. Ave sau puapua mo Iesu. Ao, ou te manao la e te vaavaai tatou falelotu aemaise ia te outou le fanau. Fai mai le tala a Paulo, o mea ua aoaoina ai outou ma outou taliaina, mea na outou faalogo ai ma outou vaai mai ia te au. Fai mai Paulo, o mea ia ou te manao tou te faia, ma ia outou faaaoao mai ia te au, faapei ona ou faaaoao i le Alii. A ou te manao e te aumaia le mea lea, ma tatou aumaia le tala lea, tatou talanoa muamua i le context o tatou aiga. Tatou talanoa muamua i le siosiomaga o tatou aiga, ona o lo o talanoa Paulo faatamā i lana fanau faaleagaga i Filipi. Amen. Ave se popo mo Iesu. An example of grace in the hands of providence. So vaai le whanau o le Atua faalogo mai le tatou fale. Ou te manao ia te outou uma o le vaega e tau o le whanau. Ia e faafetai i le Atua ma tatou faafetai i o tatou aiga i le Alii. Faafetai i le Atua i outou matua pe afai o na e feola outou matua. Okay? Le taimi lea tatou te i ai nei, e le o atoatoa o tatou aiga. E le o atoatoa ou matua. E le o atoatoa uma tagata na i totonu i ina. Ae le mafai ona tatou faafitia le tulaga o le fai o lou aiga lea i ai nei ma faamanuiaga ia te oe i le Alii. Okay? E le gata ia te ou, i ou matua ia te oe, a o e na tausia faamatua oe. O faalogo mai le tatou fale, o e ese tagata na fanauina oe, ese tagata na tausia faamatua oe. Le taimi lea tatou te i ai nei, ou te manao e te vaai ai o le faamanuiaga lea, o le meaalofa o le alofa tunoa lou aiga, o lo o faaaogaina e le aao o le Provideni e le Atua mo oe le atalii, mo oe le afafine, ina ia galueaiina ai e le Atua lona finagalo mo taeao. Okay? Na o vaai, e te malamalama lelei i lau tala lea. Faafetai i le Atua i le lou tama ma lou tina, e ui lava e le i atoatoa, ui lava ina le atoatoa, ae na e ola mai o la e alu lou tama ma lou tina i le lotu. Okay? Na ola mai e ui ina le atoatoa, a sa tatalo lou tama, sa tatalo lou tina mo oe. Okay? It's a gift from God. Mo'i lava le tala. Afai e le lagona lelei e oe le mea lea. Now imagine, okay? Imagine foi lenei tamaiti. Ola mai lava, ola mai lava i le gagana o le lalolagi, ola mai le lalolagi le tautala i le gagana leaga, palauvavale, amio mataga, le mafaufau, e le ava i se tagata, e le iloa ava i se. Na faapefea na fai? Leaga o le faaoao na fai mai e ona matua. O le faaoao na fai mai e o latou aiga, na vaai ai mata ma faalogo i ai taliga, o le gagana la e fai mai o le lagalaga e matautia. A e vaai lea i ai i le mea lena e faalogo mai le tatou fale, ona e iloa ai lea faafetai i le Atua i lou tama na e ola mai ai ma lou tina na e ola mai ai, a o lea ua i le Alii. Maua mai. And you have to be thankful la i o tatou fale. O le mea lea ou te fai atu ai i le tatou fale, le tino o Keriso o tatou aiga i le taimi lenei, o tatou aiga i le Atua, ua faaolaina o tatou agaga. It's a gift from God for you. Oe le atalii ma le afafine. Lea la, e lua pito lea ou te manao e te faamalosi atu ai oe i le vaega lea. Na ou alu atu muamua lea i le pito lea i fanau, ona ou faamalosi atu ai lea ia te outou matua. Lea la, o le tala a Paulo, tuu mai laia o le mea lea, tuu mai i o lou tama ma lou tina lea e fai atu ia oe. Ok, fanau, o lou tama ma lou tina lea e fai atu ia te oe. Atalii, a fafine, o mea ua ou aoao atu ia te oe. Mea uma ua ou aoao atu ia te oe. Ma e taliaina. Mea ua e faalogo mai ai, lea ua talanoa atu lou tama, ou te le i talanoa atu jasu ia. O lou tama i le Atua lea e fai atu. Ma lou tinā i le Alii lea e fai atu. O mea ia ou te manao e te taofia mea ia. O mea ia ou te manao e te taliaina. O mea ia ou te manao e te faia. O mea ia e te manao e te faatinoa. Le uiga o le tala, fai mai Paulo, o mea ia ua outou vaai mai ai ia te au. Aleluia! I se isi faaupuga, o le olaga lelei lea e te manao i ai, vaai mai ou maka i le faaaoao lea e fai atu ia te oe, ma aoao atu ia te oe. Okay, what you see. Yeah. Aleluia. Fai mai lea o le tala a Paula. Ia, lou tama a. Totonu i o lou ola o le Alii. My life is Christ. O ola, ia viia le Atua i lou ola, i lou tino, po o te ola, po o te oti. Ia viia le Atua. Faalogo mai matua, o lea e alu lau tala i i, a ua nofo le feau i lou loto ma lou mafaufau. This is how I live. O lou ola lea na outou vaai i ai. Filipi. Lea la outou le fanau faalogo mai. Logo mai. Ia e ola o lou ola i le Alii, le ola le le ola i le tatou aiga. O le aiga mo le Alii le tatou aiga. Our family is Christ. So o se mea. E ui ina le o atoatoa, ae faalogo mai le atalii ma le afafine. Ia e ola ai le mea lea. O lou olaga atoa, Iesu. Lou olaga. Sa fai ai foi le tatou tala ma le tatou lauga, a ua toe faamanatu atu ia te oe le mea lea. Lea la, faalogo ia e maua mai le mea lea. Faalogo mai foi le tala le outou le fanau. E te le faalogo loa i lou aiga. E te le faalogo loa i le fai atu o lou tamā ma lou tinā. You are listening to someone else's voice. O lo e faalogo i le leo ese. Sese le leo na e te faalogo ai. A oo la ina e sau, ona le tusa lea o le mea lena, ma le mea lea e fai atu ai lou tamā ma lou tinā. Aleluia! Ave se popo mo Iesu. Faalogo, le ola, faalogo mai le fanau, mai le faatauvaa o Iapese i le faamamaluina. Le polosesi, le polosesi o le provideni a le Atua. O lo o galue mai le Atua e faaaogaina ai lo tatou aiga, lo outou aiga i le Atua. Okay, pakia le isi vaega e uma ou alu atu i ai. Listen to them. Faalogo i lou tamā ma lou tinā, o outou o le ola outou matua. Faalogo i lou tamā ma lou tinā. Tuu atu se vae o Paulo e see ai vae o lou tamā, ma see ai vae o lou tinā. This is them speaking. Okay. Mea ua ou aoao atu ia te oe. O le tuanai ua uma na settle e le Atua. A o le taimi nei o lo tatou aiga o le aiga i le Alii. Tatou te ola mo le Alii. Ia e malamalama lelei, ia tuu i lou loto ia le mea lena. Tua atu o isi mea lena. Tatou te manuia i le Alii, ina ia e manuia i le Alii, ina ia e manuia i le Alii, ina ia e manuia i le Alii. Faalogo mai oe. A e le faalogo i le mea lea, e mafai la ona e manuia, ae galue mai le provideni o le Alii e faatiga oe i le mea lena e te manuia ai. O tou faalogo mai le fanau? E mafai ona e manuia, ae a e le manuia i le Alii, e galue mai le lima o le provideni e faatiga oe i le mea lena e te manuia ai. Okay? Providence. Tosotoso mai ai oe i le mea lea, ina ia e le gata e te manuia, ae te manuia i le Alii. Aleluia. O lona lua o le tala a Paulo fai mai. Faalogo. Filipi, ua foaiina mai e le Atua ia i tatou e le gata o le faatuatua, a o le tiga. Okay? Ua foaiina mai e le Atua ia te i tatou le faatuatua, ae atoa foi ma le tiga. O mea ia sa matamata ai Filipi ia Paulo. Ae o toe tutu mai lea i totonu o tatou aiga ia. Aleluia! O lo tatou olaga e le i fanau, e taofi lelei mai le mea lea. Leaga e le faigofie le aumaiga o lou Iapese mai le faatauvaa i le faamamaluina. E faitauesea ai oe e au uo. E fai upu ai au uo ia te oe. Ia ma amuamu ai au uo ia te oe. O tiga ia o outou o le fanau. E aumai ai oe, e aveese mai ai oe mai le lio o le mea la e tafafao uma ia isi tamaiti o le olaga. E aveese mai ai oe mai le siomiaga o la e nanau i ai le natura tagata, e aveese mai oe. Tala a Paulo, e le i aumaia na o se faatuatua, ae na aumai ma lo tatou tiga, ona o le Alii, leaga e aumai le faatuatua, ae i ai taimi tatou te tiga ai i le lima o le aao o le provideni, ona o le Alii, leaga o lea tatou te i le lalolagi. O lau tala na fai a fanau o Faauuga ma Susana ina ua matou faamavae i Loimata ma Matagisi, o lau tala na fai ai, usitai i le lotoma. O lea o le a outou lua o i Niu Sila, faalogo i le lua tama. A o lea o le a lua o i ai i le lalolagi tele. Faaeteete oulua uo e fai le aoga, ne i toso ese a oulua uo oulua mafaufau mai le fale o le Atua. E faalogo i lou tama. Listen i le lua tama ma lou tina. Faalogo i lou tama ma lou tina. Aleluia! O le faaaoao o le alofa tunoa mo mai, e le o se faaaoao ua perfect. E le o se faaaoao ua atoatoa. A o le faaaoao o le alofa tunoa leaga la i ai le aao o le provideni a le Atua e faatonu ma aoao ma faasino ai oe i le mea o lena e te i ai. Fanau a le Atua, e faigofie la ona outou mananao ma faalogo i mea tou te fiafia ai, ae tou te le fia faalogo i outou matua pe afai tou te tiga ai. Faalogo mai? Fanau, listen, o mea ua vaai ai outou mata ma faalogo ai. I outou fai mea na. O lona tolu o mea taua la e taatitia i totonu o le tusi lea e tusa, la na fai le tala lea a Paulo faaoao ma mai ai. O le fai mai o le tala a le aposetolo, e le i atoatoa mea e tatau ona oo i ai le savaliga ma le Alii. O lo o taumafai lava, o lo o tamoe pea lava, o lo o tauivi pea lava. Fai mai le tala a Paulo, a ou manatu ou te le i maua. A o le mea e tasi ou te faia, ou te faagalogalo mea ua tuanai, ae ou te tamoe punouai. Ou te tamoe punouai. Ou te tauivi pea seia ou maua le mea ua faapena ona atofaina e le Alii mo au. Atalii ma le afafine, faalogo i lou tama ma lou tina. O tatou aiga o aiga i le Alii. Alright? O lo o i aao le Atua. E le i oo le tatou aiga i se atoatoa. E le i oo le tatou aiga i le matagofie o le Alii. A o lo o e outou vaavaai mai o lenei e fai ai le olaga finau. E le o faafetai i le Atua i le mea ua tatou i ai, ae tatou te le nonofo ai i i. We're not gonna settle here. Pe te vaai mai oe i le atalii ma le afine, ou te le i oo i le University i le mea e te i ai, leaga e le i i ai ni University e faapena i le taimi na matou aooga ai matou. Aleluia! A o le agaga ia, ia tauivi, ia tau finafinau. Ua le vave ona e oso e fia kiki e pasi ma e seluselu ulu i totonu o le pasi. E leai se mea tatou e maua i le mea lena. Aleluia, ave se popo mo Iesu. Finau. Ua mavae ananafi. Yesterday's history. Ua mavae. Ae ola finau pea. Ola finau. Ua e vaai mai lou tama ma lou tina lenei e tauivi o le a le ituaiga mea e oo i ai, o lenei lava e fai ai le finau. Aleluia. Ia afai o tautala faapea o ai foi fuaoa makasa ua e vaai mai, ua e vaai mai pou mei, ua e vaai mai oe mo sali, lea maua le avanoa e alu, alu, alu tau apu, o le fai mai lava, nei e finau lava, finau lava, finau lava. A malepe foi lea taavale, a toe taumafai e toe sue foi se isi taavale. Faalogo i lou tama ma lou tina. Faalogo i lou tama ma lou tina. O tatou aiga i le Alii. I'm talking about our families in the Lord. Not outside. Not outside of the Lord. Inside. Tatou o le Alii. Moi lava outou whanau, vaai, faalogo mai whanau, moi lava. E ui ina le atoatoa si ou tama ma si ou tina, a ua sili atu le atamai o lou tama ma lou tina i le mea lea e i ai le Atua nai lo le mea sa i ai le lalolagi. Sili atu. Ua atamamai lava outou matua i le mea lea ua i ai nei. Praise the Lord. Fai mai faatasi, faafetai Iesu. Tamaiti, o outou fanau le fai atu le tala, faafetai Iesu. Ioe. Hallelujah. Lona finafinau. Fai mai Paulo, na outou vaavaai mai Filipi ia te au i le mea tau o le, o le a le gasologa o le olaga, ae olioli ia le loto e le aunoa i le Alii. Outou le fanau, faalogo, faalogo. Tatou aiga i Samakau nei e. Ma talanoa ma le isi tiakono la e alu ifo soo ai o le tatou galuega la i o. Ia ma faamatala mai tala ma faatusatusa mai le mea la i ai ma le latou galuega ia ma le vaega la i ai. Ia le Ia na fai mai lea ia te au a lau tala le faalogo mai lau tala lea. Fai atu. Fai atu lea. Leaga e ma te le tutusa ma le tagata lea e te fai mai ai. Ona o au, faa-Peretania le ma talanoaga i le mea lea. Because I live with my people. I experience what they experience and I live the life they live. Ou te le matanana i ni meaai, ou te le maka i tupe. I don't care pe o le a le mea maua. I live the life they live. Amene. So vaai outou le whanau. O le manaia ia mo le olioli e ui lava ina leai ni mea. Oli i le Alii. We rejoice in the Lord. Hallelujah. Leo tele mai le amene tama ma tina. Tele. O le, o le, o le, oli, oli o tātou aiga. Vaai mai la ia. Whaaoao mai le mea lea e te vaai mai ai. Oli, oli i le Alii. Amu, amuia outou, amuia outou na ua fai ma faiga, faiga, faiga outou ula, sui atu lea ula manaia i le isi ula manaia ma faapena, ia ua fai atu ia vai lau vaega lea ua pepese nei, ia so le koekoe a ofu fou lava le au pepese lea i Aso Sa uma, Aso Sa uma, Aso Sa uma, a, ia manaia ma outou sei, a, ngai, a. Ae vaai, olioli i le Alii i aso uma. Ua loa, olioli i le Alii i aso uma. Olioli i le Alii i aso uma. A, oli. A, ma, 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 ia ia o le saio leiko. Oh. Ia o o atu foi le vaega lea laku ma laiko e o atu i le asi le galuega ia laku lea fulu ipu i lalo o le tamaligi ae valaau atu kia Laito! Akaaka, akaaka mo le fuluga o ipu. Ave se popo mo Iesu. Ma le Iapese o le tiga e Iapese faamamaluina the example. The example. Le, le, le faaoao o le alofa tunoa i outou fale, fale. Sa ou fai lau tala ia Laito anapo ma lau matalanoaga ma si tamai tama mulu, mulu gaveve laitiiti na ou fai atu. Everything starts at home. Everything starts at home. O mea uma lava e amata mai le fale. Mo'i lava le tala, e le amata i i, e, e le amata i i, e amata mai le fale. Amata mai le fale. Faalogo lou tama, ma le faaoao. Ou te le iloa po o toe i ai se isi tama o le tatou fale o se tama o se isi o outou o, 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 e le o amene i le mea lea ou te fai atu, e ui lava ina le atoatoa uma nai toeaiina, aua e le atoa foi lou tama lea e fai atu ia oe. Praise the Lord. Olioli i le Alii e le aunoa. Olioli, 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 olioli i le Alii. Hallelujah. Aua tou te popole i se mea e tasi, ae tatalo. Aua le, aua le popole, aua le, aua le totole, ae tatalo. Praise the Lord. Faafetai o tatou aiga, ah, aiga, aiga, aiga. Sui atoa le perspective o kou, i o kou aiga, i outou matua, ah, ah, a kou, ah, faafetai le tatalo o lou tama, faafetai le tatalo o lou tinā. Faafetai au lou tama, faafetai lou tinā. Thank God for our families. Ae tatalo, aua le ola popole, aua le ola popole, aua le ola popole, aua le ola atuatuvale, a ia ola tatalo i le Atua, ia leoleoina outou mafaufau i le filemu o le Atua, mafaufau i mea lelei. Ua i le manaia, aleluia, ua fesuiai uma outou mafaufau e le aiga o Sa Sama Sugu. O ai le aiga o Sa Sama Sugu? The family of Samsung. Ua tasui uma outou mafaufau i le faalogo le 24/7 i le, i le aiga o Sa Samasugu. Sau, omai le aiga o Samasugu maulu i outou aiga ma e faalogologo i ai taimi uma, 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 taimi uma. Ua magu i sumua ai ma le tatou aiga i nei mea outou ma mea tou te faalogo i ai. O le tatalo, leoleo lelei outou mafaufau. Mafaufau i mea e viia, mafaufau i mea lelei, mafaufau i mea lelei e tau atiae atu ai o tatou aiga, mafaufau i le mea lea e agai ai le vaa o le tatou aiga. Haleluia! Mafaufau tonu. Mai Paulo, o mea ua ou aoao atu, lou tama ma lou tinā lea e fai atu. O mea ua aoaoina ai oe, ma e faalogo ai, ma e vaai mai ai ou mata i lou tama, mea na ou te manao e te faia. Ia e faaoao mai oe ia te au, faapei ona ou faaoao i le Alii. Faalogo mai le fanau, faalogo mai le fanau, lou tama ma lou aiga i le taimi nei, faafetai. You have to honor your families. Le taua o lou faalogo i lou tama, o lea e feola ou tama. Taua o lou tou faalogo i e, ua tausia faamatua outou, tau le fanau i le Alii. O le faaoao o le alofa tunoa i lima o le providence a le Alii, fau ai le olaga o oe. Ia oo ai le olaga o oe mai le Iapese o le mativa i le Iapese o le manuia taeao. Olaga i le Alii ma le tatou olioli i le Atua. Now, liliu mai laia o le mea ia i tatou matua. Matua, o le faamalosi ia tatou i le taimi o lea tatou te ola ai. Ou te manao e te aumaia tala ia a Paulo ma fai ma oe tala ia. Fai ma oe tamā tala ia, alu atu muamua ia te oe tamā. Afai o oe o e tamā, aumai le tala lea. Imagine le tala lea, lea ua e fai atu lava oe, o lau tala moi lava lea i lou atalii ma lou afafine. Atalii, o mea ia e te vaai mai ai, mea ia ou te manao e te faia. O le faaoao lea ou te fai atu ia te oe, le faaoao, o aoaoga uma ua fai atu ia te oe, fai le mea lea e te vaai mai ai. Fai le manaia. Le fale aoga mai le fale. Vaai tama, o le tele ia o atalii e fai o latou taitoalua, le malamalama i se mea e tau o se faiga o se toalua. Why? The father fail. The father fail. E le i iloa, e le i faia le faaoao, e le o le mea lea na vaai ai. E ola mai foi isi tamaiti, na, ou te le o fai atu o tupu ia tatou, a o le faaoaoga mo le faapulapulaga. E ola mai isi tamaiti e o atu, saua o le faiga o latou taitoalua e pei o le faiga o, pei o le faiga o le meaola. O le a lona mafuaaga? Leaga na aoao mai le fale. O le fale aoga na maua mai o. Aleluia. Le taua lea o tatou, o tatou make these words your word, Dad. O kou le tatou fale, fai ma oe. Te fai atu ma le mautinoa i lou atalii, atalii, ia e faaoao mai ia te au faapei ona ou faaoao i le Alii. Aleluia. Ou te le o fai atu nei o le a matuai mautinoa ai le mulimuli o lou atalii ia te oe ma le faaoao, a o tatou tiute mai le Atua ma le tatou tautala mautinoa i ai, o mea na ou aoao atu, mea na e faalogo i ai, mea na vaai mai ai ou mata ia te au, atalii, fai faapena lou olaga. Fai faapena taeao le olaga o oe. Now, tinā, put yourself in the same shoes o Paulo. Ma e faia le tala na i lau tama teine. Faalogo mai lau tama teine, o mea ia ua ou aoao atu faatinā ia te oe. O mea ua e faalogo mai ai, ma mea ua e vaai mai ai ia te au lou tinā. Do those things that will bless your life. Fai le mea lena. Lea la, o le uiga la o le feau ia te outou matua, aua tou te faavaivai. Loto tetele ma faamalolosi o tatou o aiga o le Alii, o aiga i le Atua, e le o tatou ia aiga o le lalolagi, o tatou o aiga o le Atua. Be encouraged to do. Ina ia fai le mea lea. O confidence. Vaai mai le fanau o le Atua, e galue le Atua i tagata. E le galue le Atua i ni polokalame. E galue le Atua i tagata. Okay? People influence people. A o le manaia. A tinā, ina ua e te fai, e te aoao i lau tama teine, a fafine, vaavaai mai. Ua e vaavaai mai au i lou ava i lou tamā. Ua e vaai mai i lou respect ina o lou tamā. Fai faapena lou toalua pe a fai lou aiga. Ia e ola mo le Alii. Ola mo le Alii. Ola finafinau. Ola finafinau. Aua e te talepea lou aiga i ou lima. Ola finafinau, ola tauivi. Ola finafinau. Ola ia e iloa mafatia, ia e iloa tiga i le atiaega o lou olaga, faapei ona tiga o lou tiga. Le moe lou tiga, le fai atu o lea mea, ma lea mea, ma lea mea, ma lea mea, le faaooga e te manao e te faia. Faaooga e te faia. Faalogo mai tinā, faamalosiga o oe, faamalosiga o oe mama, faamalosiga oe, faamalosiga oe. Tele o le taimi e tiga ai, you are seeing yourself. You are seeing yourself. O se tasi o faaupuga e le mafai ona sese le tala faasoifuaga, wisdom of life, like mama, like daughter, like father, like son. Because home is the first school for everyone. E ala lea, matua, loto tetele, onosai, faamalosi, te manao e fai mo tatou loto, leaga o tatou aiga o le Atua, ia aua ne i ne le tatou fai atu. O ananafi, selo e le Atua, ia mea na, a o le taimi nei, o le taimi o le fai ma le mautinoa, fai ma le mautinoa lau tala i lau tama teine, fai ma le mautinoa lau tala, le tama i lou atalii, because o le polokalame a le Atua, o le polosesi mai le faatauvaa ma le tiga i le mamalu i luma o le Atua, mai le faaolaina i le faapaiaina ma faamamaluina mo le viiga o le Atua. Tatou fale, lea la faauma faapea lau tala. Now let me come to you as a house of God. Hallelujah. Ou te fai atu ai le tala a Paulo lea ia te outou uma. O le tele o le taimi, e moomia ai e o tatou uma se faaoao. And many times we learn better. O le tele o taimi e aoaoina lelei ai tatou ina ua i ai o se faaoao tagata. E ono le tala a Paulo ia Timoteo lona atalii faaleagaga, tala a Paulo, le a le tala? Timoteo, be an example. Ia fai oe ma faaoao i le aiga o le Atua. Be an example in everything. Be an example in faith. Fai oe ma faaoao i le faatuatua ma mea uma lava e te fai. Aleluia. Ao, o le lui foi lea mo tatou le aufaigaluega a le Atua. Tatou o lo o taitaia lotu. Ia fai mautinoa ma tatou le tala lea a Paulo. Ou te fai atu ai ma le lototele ma le mautinoa ia te outou le whanau, mai nei tausaga e fia. Le whanau, o mea ua aoaoina ai tatou, mai le Tusi Paia, mea uma lava mai le Tusi Paia, afioga uma a le Atua, e leai nisi mea tatou te aoaoa i fafo o le Tusi Paia, mai totonu o le Tusi Paia. Everything mai totonu o le Tusi Paia ua aoao atu ia te outou. Mea ua outou talia, o mea ua faalogo ai outou taliga, ma mea ua outou vaai mai ai i lo outou tama lea e tautalaki. Do that. Matua ma fai le mea lea ua outou faalogo ai. Whanau o le tatou fale, fai le mea lea ua outou faalogo ai. Fai le mea lea tou te vaai mai e tautala ai le gutu o lo outou tama ma savali ai ona vae. A ou te tautala atu ai ma le lototele e fai ai tala ia Paulo ma au tala e faamalosi ia te outou i lenei taeao. Faaoao mai faapei ona ou faaoao ia Iesu. I may not perfect, but I stand with confidence i outou luma. Ia outou aoaoina mea ua aoao atu ia te outou. Ma le Tusi Paia. Aua ne i outou aoaoina, aua tou te faia mea e le i aoaoina i le Tusi Paia. Aua tou te faia se mea e ese se lalolagi ua aoao atu ai outou. Everything is in the Bible. Lava ma totoe le afioga a le Atua e aoao ai outou ma faapena ona tatou faia le afioga a le Atua. So lau whanau, luitau foi lea mo tatou taitai o le fale, o le fai mautinoa ma tatou o le tala lea a Paulo. E faaoao, ua vaai mai ai mata o le lotu. Ia i tatou. E leai se tino o Keriso le tatou faigaluega, e leai se faifeau pito sili ona matautia le faaletonu. Pe afai e na o le tautala, ae le vaai i ai mata o tagata i le moni o le mea la e tautala ai. No, fai mai Paulo, Mea ua outou faalogo ai ma outou vaai ai ia te au. What you see in me. Fai lena. Fai lena. Amene. Outou uma nai au fanau tamā, faaoao mai ia te au, faapei ona ou faaoao ia Iesu i le faiva o le tamā, faiga o le avā, ma faiga o le fanau, faaoao mai ia te au. Aleluia! A se popo mo Iesu? Faaoao mai. Faaoao mai le faiga o nai fafine. Aleluia! O outou fafine, ia, faaoao. Faaoao le tiga o le fale. Aleluia. Faaoao i lou matutua, o lea ua matutua o latou soifua i le Alii. Na tuufaatasi lea i le tatou lotu. Be thankful i le Atua ona o le faaoao o le alofa tunoa o le Atua o le tatou fale. Faaaogaina le aao o le puoviteni a le Atua, fai ma faamanuiaga ia tatou, tatou fale. Tai le Atua i le tatou fale. O le faaoao o le alofa tunoa i le aao o le lima Provident, fesoasoani ia tatou uma. Mea lea a e mafatia o fea mea e te sulu i ai? Sau le fale o le Atua. A e lailoa fea e te alu i, sau le fale o le Atua. A ua e mafatia i tamaiti, sau le fale o le Atua. A ua e kiga i lou tiga ona o lou afalonga, sau le fale o le Atua. Ua fetaiai, ua pau le olaga, fea le mea e te sulu i ai? Sulu mai le fale. Sulu fale. Aua e te nofo i le fale. Sulu mai le fale. O lo o i ai le faaaoao. There's an example to raise you up. I ai mea o ngai te mafatia ai, ma mafatia ai isi tagata o le fale, ma aoaoina ai, ma atamamai ai i le Alii. Aleluia. Ia. O maua se faamalosiga mo tatou nei. Ave se popo mo Iesu. Oh. Praise the Lord. O mai tatou faipese. O mea ua aoaoina ai outou ma ou faalogo ai, talia ma outou vaai mai ai ia te au. Fai. Praise the Lord. Matua, aua tou te vaavaai i lo outou faatauvaa. Aua e te ne i lou vaai i lou faatauvaa. Oe o le tagata o le Atua. Ai mo lou tautala lototele, tautala lo, aua e te ne te fai i lau fanau, nei taumafai le tatou aiga. Mativa le tatou aiga. Ae finau lou loto oe le atalii ma le afafine faapea ona finau o loto o lou tamā. Aua le nofoai oe ae vaai mai e le taulemoe lou tinā. Be confident. Galue mai le aao o le Atua e faaaoga tatou mo a tatou fanau i taeao. Confident tatou lotu. O le galue mai o le Atua. It's good to have an example. Every now and then, fai ai oe ma faaoao o le Atua le isi tagata. Faafeiloai ae au o le tasi faifeau faatoa galulue. O le manaoga, fai mai lau susuga Levi, e mafai ona fai oe ma ou tamā e mentoaina lou olaga faafaifeau. Ala sa faa-Peretania, Pastor, can I have the privilege of having you as a mentor to my life? I said, it's a great honor to play that role for you. Na matou matalauga i le isi faifeau foi i Niu Sila. O le iloa pe na ma ona ma pe na o au. Na matou o lea matou fai le matou lunch. Mai le faifeau ia te au. Pastor, Can I call you dad? The relationship. I said, it's an honor to do that. Be an example of grace that a hand of promise can use for someone else. Faafetai atu i le tatou fale. Faafetai atu ia te outou lau galulue. Faafetai atu i tatou toeaiina ma outou faletua. Faafetai taitai o tatou Matagaluega. Faafetai Lua. Faafetai Esera. Taitai o Mafutaga. Faafetai atu i tatou faipese. Faafetai mam. Faafetai faiaoga. Te le iloa e le faatauvaa lou olaga fai ma faaoao i lima o le Atua, e le faatauvaa. Le faatauvaa. Le mea lea ou te fai atu ai o le fai o oe ma faaoao e faamanuia ai le isi tagata, e le fai ma faaoao e tau sue ai sau mea. You just become an example in the hands of God. Na ia faaaogaina e le Atua e faamalosi le savaliga a le isi tagata. These years, I have lived that life. Ou te le i kea pe i ai se tupe i lau taga pe leai. Ae na ou ola ina ia fai ma faaoao leaga o le tala a le Tusi Paia, Timoteo, be an example. Fai oe ma faaoao. Faalototele lea o le tatou lotu. Aleluia. A o maua le avanoa e fai ai tatou ma faaoao le alofa tunoa, aao le providence a le Atua to build someone else, to help a family. Aua te manatu faatauvaa ia te oe ma le faaaogaina o oe e le Atua ma le mea lena e te i ai, o faiva tamā, o faiva tinā, le taleni na ia te oe, whatever you have. It's a great privilege to be an example of grace. O se avanoa maualuga, se avanoa faaauro le fai o oe ma faaoao le alofa tunoa. So matua o le tatou fale, lau matua, thank you. Tai lau tatalo. Tai lau tatalo. Faafetai lau tatalo. Thank you for your prayers. Hallelujah. Tulai mai le tatou fale. Hallelujah. A mo ili mai o tou fofoga e uso atu i le aufaipese le pese lea. Praise the Lord. Thank you. Thank you. O au. Palemene, ou te manao e te tatalo i le Atua i lenei taeao. Taitai le Agaga Paia ia te oe le tatalo. Faafetai i le aao o le Atua ia te oe ma sau fanau, lou aiga, ma le galue mai o le Atua e fai oe ma faaoao le alofa tunoa. Tou le fanau, tai le Atua mo lou tamā ma lou tinā. Please honor your dad and your mom while they are alive. Tatalo. O se loi tautele lo matou tamā le fai o i matou ma faaoao le alofa tunoa. I lalo o le aao Porovitenia oe mo le viiga ma le lelei o isi tagata. Pei lava o le tautinoga a Paulo, na ia faaoao lana fanau faaleagaga ia te ia, faapei ona fai o ia ma faaoao ia Iesu. Talo i lou alofa tunoa ina ia avea ma feau o se faamanuiaga i o matou loto. Faalototeteleina ai le faiva o matua i a latou fanau. Faalototeleina ai le faiva matua ua faia e isi tagata i fanau ua tuuina atu i o latou lima. Faamalosia ai le faiva o le lotu. O ma faiva ma tinā, ma matou faiva faataitai, ina ia matou tautala atu ma le mautinoa o lo o vaavaai mai tagata i le faaoao o lo o matou faia. Faafetai tele mo matou matua ua mavae, tai na matou ola mai lalo o latou tatalo, na latou auauna e tusa lava ma lo latou iloa, ua matou auauna e tusa ma le lautele ua e faalautele i ai lo matou laueleele o le iloa. Ae faafetai matou te le i ola mai ni matua na latou aoao i matou i le leaga o le lalolagi. O nisi foi o i matou ua matou faapenei o se vaega o le iuga o latou tatalo sa fai. So faafetai mo nai o matou matua ua mavae, faafetai mo matou matua o lo o soifua pea. Faafetai le fai o matou aiga ma aiga o oe le Alii, fausia mai ai le faaoao o le alofa tunoa. A ua matou tatalo le Alii ina ia manuia la matou faalogo, ma matou faafetai ia te oe. So faafetai i faaoao o le alofa tunoa na faaaogaina e lou ao mo i matou. Ua mavae atu ma e o lo o soifua pea, faamanuia atili mai ina ia matou faaauauina le fai o le faaoao o le Alii e mulimuli ai nisi tagata. Ua faigata le faalogo, ae faigofie pe a vaai i ai o latou mata. Sa ou faamanuia mai oe le Atua i faiva o matua, le faiva faamatua o lo o faia e isi. Faamanuia loto fanau ina ia faalogo ma fai le faaoao o lo o faia e o latou matua. Mo le viiga o oe lo matou Atua. Faafetai i e o lo o fai ma faaoao lou falelotu i mea e fai, galuega fai, auaunaga fai, o lo o matamata i ai tupulaga o lo o fai ae. Atalii ma afafine fai ae o le lotu. Fesoasoani mai i o ma faiva a o e finagalo ma te ola pea, ina ia faaauau le Atua ona fai ma faaoao le alofa tunoa, ma tautala atu ai ma le mautinoa e le gata i lou fale, a o i latou uma o e ua vaavaai mai, ina ia fai le tala ma le mautinoa o mea ua aoaoina ai outou, ma outou talia, mea ua outou faalogo ai ma outou vaai mai ia te i maua, ia outou faia, ia outou faaaoao mai, faapei ona faaaoao ia Iesu. Faamanuia le tino o Keriso. With great examples of grace that can be used by your providence to build the body of Christ. Faafetai. Tai mo lou falelotu, tai mo whanau o le lotu. Viia oe i lenei taeao i le suafa o Iesu. Everyone say, praise the Lord, praise the Lord. Ua Sa.